kecepor teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dan dilancarkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, setelah lama tidak berjumpa, akhirnya kita kembali membuat video. Mumpung lagi tidak ada kegiatan di rumah, jadi saya sempatkan untuk bikin konten lagi ya teman-teman. Dan konten ini cuma untuk seru-seruan dan semoga bisa menghibur teman-teman semua. Oke, langsung saja. Jadi di video saya kali ini saya akan coba membuat masakan ikan ataupun goreng ikan, karena kebetulan kemarin saya memasang pemilar dan alhamdulillah dapat poin banyak. Jadi hari ini akan saya goreng. Oke, saksikan terus dan jangan lupa like dan subscribe-nya. Kita ambil ikannya dulu ya teman-teman. Ini dia ikannya, saya taruh di parit dulu biar tidak mati teman-teman. Ini isinya lumayan. Oke, masih hidup semua teman-teman. Teman-teman, sekarang saya mau bersihkan ikannya dulu. Kita keluarkan dulu ikannya. Ini yang akan kita goreng. Oke sahabat semua, saya akan coba nyalakan apinya terlebih dahulu.
bakarnya sudah saya siapkan. Saya tidak bawa minyak tanah teman-teman, saya lupa, jadi saya coba hidupkan menggunakan plastik ini saja. Teman-teman, apinya sudah menyala. Teman-teman, ikannya saya kasih garam terlebih dahulu, baru kita goreng. Kita juga lupa membawa sendok teman-teman. Oke, kita bikin tungku atau tempat untuk meletakkan paritnya. Jadi ini baru pertama kali saya masak-masak di alam seperti ini teman-teman. Jadi gak ada kesalahan, harap dimaklumi karena saya juga masih belajar. Jadi kita tunggu minyaknya panas terlebih dahulu, baru kita goreng ikannya. Teman-teman, mantap sekali. Jadinya minyaknya sudah panas. Jadi kita akan langsung masukkan ikannya.
teman-teman, langsung aja kita masukkan semuanya. Karena hari juga sudah sore, jadi untuk persingkat waktu mengkecepor teman-teman. Oke teman-teman, sepertinya sebentar lagi akan masak ikannya. Sudah berbunyi-bunyi teman-teman. Hari pun sudah menjelang sore. Semoga saja kita tidak kemalaman ya teman-teman. Intinya minyaknya kebanyakan ini ya, jadi lama minyaknya panas. Kita akan goreng sampai kerip-kerip ya teman-teman, jadi makannya juga enak. Jadi di sini akan kita taruh ikannya, karena saya tidak membawa piring untuk tempat ikan. Jadi ini akan kita jadikan alas untuk menaruh ikannya. Sepertinya ini sudah masak teman-teman. Berwarna merah. Langsung saja akan kita angkat. Panas sekali teman-teman. Ini teman-teman, panas banget. Ini kita harus letakkan di sini dulu ya. Teman, langsung saya tuang ke daun karena takut piringnya meleleh. Teman-teman, ini dia ikannya, mantap sekali. Kita lihat dari dekat, wow. Teman-teman, ayo kita makan. Saya keluarkan nasinya dulu dan saya mau singkirkan minyaknya.
Oke teman-teman semua, mari kita makan. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Kita cuma seorang diri, jadi kita makannya juga sendiri. Wow, nasi kita kering teman-teman. Tadi kita mau masak mie, tapi apinya sudah mati. Kita makan ikan goreng saja sama sambal cabai. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, nikmat teman-teman. Ada suara burung kepodang. Enak banget teman-teman. Kepalanya enak banget. Oke, buat teman-teman semua yang mau request kita bikin konten apa lagi, bisa komentar di bawah. Nanti kita akan coba penuhi permintaan teman-teman semua. Jika emang itu bisa kita lakukan. Tapi kalau tidak bisa ya tidak bisa juga ya. Ikannya masih banyak teman-teman, cuma seorang diri. Nasi juga masih banyak. Burung kepodangnya ramai banget teman-teman. Lihat suaranya.
Kita pakai sambal cabai aja. Saya kira ini tadi ikannya gak bakal masak ini teman-teman, karena ikannya terlampau banyak. Tapi ternyata apinya yang kekecilan, jadi tidak mampu memanaskan minyaknya. Setelah saya tambahkan kayu dan apinya membesar, langsung masak ini ikannya teman-teman. Lengket teman-teman, ini kepalanya. Ikannya sebagian akan kita bawa pulang ya teman-teman, untuk makan nanti malam. Sudah habis teman-teman, jadi sekian dulu video kita hari ini. Apabila ada kesalahan dari saya mohon maaf. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.